Na akari baria nindi bari akui na mirimo ya Njogoni bariuga mauturo yeyethirite nindi akialuka bunene bunene, na kinya kwithira nindi bakinyire kuni mitino ya munki, untu buria bwithirite bukioneka kumira maita kwa magita, untu buria nindi bakuromba kinya utethia buria tukwirwa ni Martin Mugambi. Mathina ma mwanki muthitu nwa kirima kia Njuguni kana Kiera mara maturaga mangaikitie muthitu uju marakinya muthia. Aturi ba mbari cia Makurani na ntura Muturi bambiritie kwendia nyaki iria ituraga kubithia kirima giki. Kwendia nyaki tika ina mbeca mono, na ina mbeca nontu twina thina, na twire o kugura nyaki. Tontu twina thina, tika ina mbeca mono. Nonogete mono gitwe ya kirima giku giankanagwa. Na antu ibathekagirwa kirima giki, togo batigathekwa kairi bakure nyaki indi miti tigatemwe. Nyaki ino iraturi ibagutwa kirimani giku kenda kumiendia iritumirwa kurutha irio bia ng'ombe, aragwa kiringa bakugurirwa ciringi 100 na antu bara bakuja kumigura. Na tutigatua twina, noku twina thina nthuku mono. Timanye kwi ni inya gwitia kuona ucoka na kuguruka na kwaiga. Na ti mbeca nyingi. 300. Tio tutiendagia nyaki. Nyaki iraguragwa side cia Kanthanje, ino antu barendagia nyaki. Arabu ikuthira, iro antu bo bacokia basukuma ngari mwanka uku, nontu bwa gucwa nyaki, nontu bwa urithi bwao bendagia. Kuringana na aturi baba, nyaki ino ni utethio bunene kiri micii yao na nkinya ntura cia kwao, nontu nio baraithite iguru na nio bakaraitha iguru kiri kiatho giki. Arabu indi ni tukona gututethia, lakini tukona muunda gungi yumba kwigua igikiguragwa na bei nene kiri riu tukwenda, nontu nukwona gwi kuuma uraitha kirima, tokura iri, kuu kwa Muthoka, naku tutemaga. Na itwaperwa rutha twerwa tuteme, indi tutigateme muti. Na ndi tutigacaure cia gumbi cia kwa nyaki kuu. Muntu aitana mukanda, ukaritha antu baba baria bai bacwite mirigi. Nyaki ino watwika nwatwone gintu kiumba gututethia ta nyaki ino igututethia thaino. Tukongererwa kanyamu, watwika ti 100 riri, watwika muntu akethirwa akimenyaga runyaki ruru rutibateri ku muntu na mwanki, nontu nio biakuria bietu. Amwe nogu aturi ba ntura ino cia Makurani na ntura Muturi bariuga mitambo ya thimu cia njara kwao ni yatuikire kinyamara na batiethagirwa bakigwatanira na antu bara bangi ndeni ya nthiguru ya Kenya. Network yetu ya kugwata igwataga Makurani na thina nthuku mono, na ukethirwa Makurani muntu ai ucwa ai kwenda gwake utimugwata. Aa nwanga tugatwa mutini iguru kana tugatwa kwa Muthoka. Ba Muthoka twithira thina. Network gutiri. Ao nio karinga thimu thaino, utigwata muntu. Utigwata muntu wa thaino. Ninga utire kirimani, na ukwa thirikari mwituni, ino network igwatira. Aturi baba bauritie gutigira bawikirwe ikingi bia network mbari inu kenda batigira bakugwatanira na nthiguru ya Kenya. Booster ithwe iri kirimani igi kana ithwe iri karimani kangi iria igagwataga Makurani kenda withwa twi sawa. Nontu nwo ncwe ukambaga, no withwe nkuite ni Makurani no utambone. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.